Bonjour, on va commencer le chapitre du Grafcet. C'est un chapitre de la première année STM et pour les deuxièmes années STM, c'est un rappel de cours. C'est un chapitre qui est dans la chaîne d'information, dans l'unité, c'est-à-dire l'unité conception, et dans la fonction traiter l'information. Alors, on va voir dans ce chapitre, premièrement, la définition du Grafcet, les règles de Grafcet, les règles d'évolution et les points de vue, et à la fin, un exemple. Pour le Grafcet, c'est une abréviation d'une phrase, c'est graphe fonctionnel de commande, d'étape et de transition. C'est-à-dire que هاد le mot Grafcet, c'est une abréviation, واحد التلخيص ديال graphe, GRA, c'est-à-dire graphe, F, c'est-à-dire fonctionnel, C, c'est-à-dire commande, E, c'est-à-dire étape, et T, transition. Alors, la définition de Grafcet. La première définition, le Grafcet est un outil graphique permettant le traitement temporel des états d'un système. C'est-à-dire que le Grafcet, tout d'abord, c'est un outil graphique, c'est-à-dire sous forme d'un dessin, permettant le traitement temporel des états d'un système. Le Grafcet, c'est les systèmes automatisés, c'est-à-dire les systèmes اللي تيدوزو من بزاف ديال les étapes. Alors, le Grafcet, il décrit كل étape شنو غادي يدير فيها le système ou voilà شنو غادي يدير فيها le système. Pour la deuxième définition, le Grafcet permet de décrire le comportement attendu de l'automatisme de commande. Alors, le Grafcet, c'est une description du comportement attendu de l'automatisme. C'est-à-dire que le Grafcet, il décrit chaque étape, شنو هي l'action اللي غادي نديرو فيها. يعني شنو هي l'action اللي غادي يدير فيها le système. Pour les règles d'écriture, هاد le Grafcet فيه بزاف ديال les constituants. بالنسبة la première chose, فيه les étapes. وشنو هي une étape? Alors on va voir la définition. Une étape caractérise un comportement invariant, c'est-à-dire un comportement unique de la partie commande. Une étape est soit active, soit inactive. Comme exemple, voilà. Donc, شنو هذيك étape soit active, soit inactive? من تنقول un système automatisé, par exemple, فيه 4 étapes. ما يمكنش يعني le système غيكون في les 4 étapes à la fois. يعني ضروري غادي يكون في l'étape الاولى، من بعد يدوز l'étape الثانيه، l'étape الثالثه و l'étape الرابعه. Alors هذيك l'étape الاولى من غيكون le système فيها، غادي نسمي هذيك l'étape غتكون active، يعني l'état ديالها égal 1, active, و les trois autres sont inactives. من غادي يدوز ال système l'étape الثانيه، غادي تولي الاولى inactive، الثالثه والرابعه حتى هما inactives، والثانيه active, et cetera. C'est-à-dire que l'étape عندها deux cas, soit تكون active, soit inactive, c'est-à-dire soit le système راه في هذيك l'étape, soit ماشي في هذيك l'étape. Alors كيفاش تنرسمو l'étape في ال Grafcet? ال Grafcet ديما l'étape تنديروها في واحد le carré وتنعطيوها واحد le numéro. هذاك le numéro يعني الترتيب ديالها parmi هذوك les étapes. Alors ديما يعني ولا par convention تنقولوا بان l'évolution ديال ال Grafcet تكون من الفوق لتحت, c'est-à-dire l'étape اللي قبل من 52 هي 51 وكاينه الفوق هنا. Alors هذه تتسمى l'entrée ديال l'étape 52 وهذه c'est la sortie ديال l'étape 52. Alors chaque étape ترسموها بحال هكا. من تنقولوا une étape، قلنا soit تكون active, soit تكون inactive. Alors الا كانت étape active، في هذاك le moment تنديروا واحد le trait، واحد le point هنايا مع هاد تحت هذاك الرقم ديالها, c'est-à-dire que ديما هذاك le point غادي يكون واحد، ما يكونوش بزاف. مزيان، يعني غيكون واحد والاخرين ما فيهمش les points, c'est-à-dire que 52 هي اللي active. من غادي يدوز ال Grafcet l'étape ال système l'étape 53، هاد le point غادي يجي ل 53 وهو غادي. يعني غير باش يقول لنا حنايا اللي تنشوفو في اينا étape وصل ليها le système. Alors. من تنهضروا على une étape، هذيك l'étape هي يعني ماشي شي حاجه اللي matérielle، يعني شي حاجه اللي ملموسه بيد، une étape. ولكن هذيك l'étape ديما تتكون واحد l'action associée ليها. يعني بحال تنقولوا مثلا في هذه المرحله هذه، في هذه l'étape، شنو هي l'action اللي غادي يدير système؟ وكل étape تتكون عندها une action associée. Alors, les actions traduisent tout ce que doit être exécuté lorsque l'étape est active. C'est-à-dire حنا مين تنهضروا على le système راه في l'étape واحد، l'étape 1، شنو خاص يدير le système؟ Alors شنو خاص يدير؟ هذيك هي l'action. متفقين؟ Ces actions peuvent être externes, c'est-à-dire du capteur, ou internes, comme le comptage ou la temporisation. Exemple. Par exemple, هذيك l'étape 52، هذه c'est une étape. هذه في ال Grafcet تتسمى une étape. و l'action associée لهذيك l'étape هي هذه، هو هاد le rectangle اللي هنا. يعني ديما l'action تنديروها devant هذيك l'étape. وهي alors شنو غادي يدير لنا le système في l'étape 52؟ L'action اللي غادي يدير هو avancer tapis, c'est-à-dire que في هذيك l'étape خاص tapis avancer، يعني تزيد هذاك ال tapis. صافي، مزيان. Voilà, donc ديما عندنا une action هي تنديروها en face مع l'étape، وهذيك l'action elle est associée à l'étape. Alors, شنو هي une transition؟ Une transition indique la possibilité d'évoluer entre étapes. C'est-à-dire que من تكون عندي une étape وتابعها une autre étape، باش ندوز من étape ل une autre étape، هذيك تتسمى la transition. يعني هو تنقز من étape ل étape، هذيك هي la transition. L'évolution entre étapes s'accomplit par le franchissement, pardon, de la transition. Comme exemple, alors pour passer de l'étape 51 à l'étape 52, هاد le tiret horizontal هذا يعني la transition. يعني لا بغينا ندوزو من l'étape 51 ل 52، هاد la transition خصها تكون franchie. ومن بعد غادي نشوفو اش تعني une transition franchie. La réceptivité. Alors, à chaque transition est associée une proposition logique appelée réceptivité. نشوفو شي exemple. Tant que la réceptivité n'est pas vraie, le changement d'étape est impossible. نشوفوا l'exemple باش نشرح لكم هنا l'exemple. دابا هنا عندنا 51, c'est une étape، و avance tapis هذه c'est l'action. Pour passer de 51 à 52، هذه هي la transition، هو هاد le tiret هذا. وهاد le tiret تتكون لاصقه فيه واحد la réceptivité، واحد la condition كنا سميناها هنايا logique. هاد la condition S1 par exemple في هاد le cas, c'est une variable logique. C'est-à-dire quoi, variable logique؟ C'est-à-dire que عندها deux valeurs, il prend que deux valeurs, soit 0 soit 1. C'est إلا كانت 0 يعني راها fausse، إلا كانت 1, c'est-à-dire راها vrai. غادي نرجع نشرح لكم هذيك le franchissement, pardon، ديال la transition. Alors هاد la transition فوقاش غتكون franchie؟ C'est-à-dire فوقاش غتكون قابله انها تخليني ندوز من l'étape 51 ل 52؟ هاد la transition غادي تكون franchie الا كانت franchise, pardon، الا كانت 51 active، يعني راه حنايا في 51، وكانت هاد ال S1 vraie، يعني la réceptivité تتكون validée. C'est-à-dire quoi, validée؟ يعني égale à 1. Alors غادي تسمح لي انني ندوز. صافي. Donc imaginons دابا 52 هي اللي active، هذه ما عندها حتى علاقه. 52 غادي نشوفوا اللي تحت 52 هي اللي واش غادي نشوفوها franchise او لا ماشي franchise. صافي. Donc هذا هو le franchissement d'une transition. Alors, pour passer de l'étape 51 à 52, il faut que S1, présence d'une pièce, et soit actionnée, c'est-à-dire égale à 1. وقلنا هذيك c'est une variable binaire logique, c'est-à-dire que soit égale à 0, soit égale à 1. إلا كانت 0 تنقولوا fausse، إلا كانت 1 تنقولوا vrai. الا كان 0 يعني ما يمكنش ندوز من 51 52. كانت égale à 1 راه ممكن ندوز من 51 52. Les liaisons orientées. Une liaison orientée relie une étape à une autre transition et inversement. Par exemple, هنا تلاحظوا عندي واحد la flèche هنا. هاد la flèche يعني بان l'évolution ديال le grafcet تدار في هاد le cycle هكا في هاد le sens، يعني من 51 52 jusqu'à n وتنولي نرجع ل 51 52. هذا هو l'orientation d'une liaison, c'est-à-dire هذيك la flèche اللي تتبين ليا فين كاين le sens ديال l'évolution. La liaison orientée ascendante entre la transition N et l'étape 51. Les règles d'évolution d'un grafcet. L'initialisation. Alors, la situation initiale du grafcet correspond à l'état dans lequel se trouve la partie opérative au début du fonctionnement de la partie commande. أي système عنده un début pour يعني باش يبدا لنا واحد le cycle خاصو un début. La machine ها هي واقفه تتسنى، غادي تبدا ب la première étape وعاد تبقى غادي وتبدا تعاود لي هذاك le cycle. Alors هذيك la première étape تتسمى une situation initiale ولا une étape initiale. يعني parmi les règles ديال ال grafcet خاص ضروري ان تكون عندي une étape initiale. غادي نشوفوا كيفاش نرسموا une étape initiale. Elle correspond aux étapes actives à l'initialisation، يعني اللي تيكونوا في الاول ديال le cycle. Le symbole d'une étape initiale هو هذا. Alors هنايا تلاحظوا بان chaque étape initiale تنديروا فيها واحد double carré، واحد وسط واحد. Alors ديما اي grafcet خص ضروري تكون فيه هاد l'étape هادي هكا، carré وسط carré. هادي c'est l'étape initiale وهذاك هو le début ديال le cycle. Le franchissement d'une transition، هادي كنت شرحتها قبيله. L'étape précédente doit être active. يعني فوقاش غتكون une transition، هذاك le tiret horizontal فوقاش غيكون franchi؟ C'est من غادي تكون l'étape اللي قبل منها active و la condition de transition, c'est-à-dire l'activité, est vraie. La transition devient alors franchissable. بحال هنا. Alors هنا هاد la transition فوقاش غادي نقدر نقول franchissable وفوقاش غنقول non؟ غادي تكون franchissable، غتكون franchie الا كانت l'étape précédente active، يعني راه le système راه في هاد l'étape هادي خدام وهاد A هادي égale à 1. الا كانت égale à 1, alors غادي نقول بان la transition est franchissable. شنو يعني franchissable؟ Alors غادي ندوز من l'étape 1 51 l'étape 52. Donc عندنا deux conditions. هاي قلنا هاد le point, c'est-à-dire que 51, elle est active و غادي donc في هاد الحاله هادي شنو نقدروا نقولوا؟ واش نقدروا نقولوا بان la transition est franchissable, est franchie؟ Non. علاش؟ لان هذيك 51 راها vraie، راها active، ولكن la réceptivité fausse. Donc ما يمكنش ندوز من 51 52. فوقاش غندوز؟ حتى تكون égale à 1. في هذه الحاله oui، لان عندي 51 vraie وهذا égal à 1, alors غادي ممكن في هذه الحاله ندوز. Une fois غادي تسالي هاد l'étape غادي ندوز لهاد 52. Voilà. في هاد الحاله هادي واش غادي نقول بان هاد la transition اللي مرسومه عندي هنايا alors franchissable ou non؟ في هاد الحاله غادي نقول non. علاش؟ لان عندي 51، يعني l'étape précédente, elle n'est pas active. شكون اللي active؟ 52 اللي من بعدها. Alors هادي ما بقاش نقدروا نقولوا بانها franchissable. L'évolution des étapes actives. Le franchissement provoque, c'est-à-dire que هذاك le franchissement ديال la transition شنو غادي يدير ليا؟ Il va entraîner la désactivation de toutes les étapes précédentes reliées à cette transition et l'activation de toutes les étapes suivantes reliées à cette transition. Alors, غادي نرجع لهنا. Une fois تنقول donc الا كانت هاد la transition هادي franchissable، شنو غادي يدير ليا؟ هاد 51 تولي désactivée، يعني il va entraîner la désactivation ديال هذا اللي قبل وغادي activer ليا هذا. وهاد l'opération هادي ديال désactivation ديال l'étape اللي قبل و l'activation ديال l'étape اللي من بعد، هادي تدار simultanément, c'est-à-dire en même temps. تنقولوا بان la désactivation de l'étape précédente et l'activation de l'étape suivante تداروا simultanément, c'est-à-dire en même temps. Alors, دابا غادي نمشيو les points de vue. شنو هما les points de vue d'un système? غادي نرجع la structure d'un système automatisé. تنعرفوا بان un système automatisé تيتكون من deux parties: la partie commande, voilà, la partie commande PC et la partie opérative اللي هي PO. Et le lien entre la partie commande et la partie opérative تيدار soit par des préactionneurs في هاد le sens وهنا في هاد le sens par les capteurs. Alors, le rôle de la partie commande, c'est traiter l'information. Donc la partie commande تيجيوها des données, des consignes, ومن بعد تدير le traitement d'information. هذيك la partie commande تتكون متكونه من des microcontrôleurs وتتكون متكونه من des API, يعني les automates programmables industriels. تتريتي هي les informations اللي داخلين ليها، كاع les informations تتريتيهم وتتعطي des ordres la partie opérative. هادوك les ordres تيمشيو à travers les préactionneurs، وتنعرفوا بان les préactionneurs راهم على حساب le type d'énergie. C'est-à-dire, إلا كان l'énergie pneumatique par exemple, تيكونوا les préactionneurs هما les distributeurs. إلا كانت l'énergie électrique, les préactionneurs تيكونوا هما les contacteurs أو les relais. Alors, هذيك la partie commande traiter l'information، هذا هو الدور ديالها، traiter l'information et après elle donne des ordres la partie opérative. علاش؟ باش هاد la partie opérative هي اللي تت agir sur la matière d'œuvre. C'est-à-dire بحال غادي نقولوا حنايا هاد le système automatisé normalement ما تيدخلش فيه الانسان، يعني تيخدم بوحديتو. Alors la partie commande هو العقل، هي اللي تتريتي وتتفكر وتتريتي، وشكون تينفذ هادوك les ordres؟ هي la partie opérative. ولكن la partie commande خاصها تبقى ديما متبعه la partie opérative شنو دارت. يعني هنا تنقولوا une façon simple بان la partie opérative تدير هذاك le travail اللي normalement خاصها ديرو، اللي امراتها به la partie commande، وتتعطي des comptes rendus، يعني تتعطي تقرير او تقارير على اشنو دارت. يعني اي travail دارتو تتعطي la partie commande تقرير، باش نقولوا بحال هكا بان راه بحال نقولوا la partie commande تتبقى متبعه la partie opérative شنو دارت باش تعرف شنو غادي تقول ليها من بعد دير. بحال مثلا الا عندي un système اللي هو الباب مثلا، واحد la porte automatique مثلا، خاص normalement يدخلوا les données la partie commande. Par exemple غادي نقول les données اللي يدخلوا ليها هي كاين واحد la personne devant la porte، وخاصها تعرف l'état ديال la porte واش fermée ولا ouverte. الا كانت fermée غادي traiter هاد l'information et elle va donner des ordres la partie opérative باش تحل la porte. La partie opérative غادي تقول la partie commande بان voilà راني حليت la porte. علاش؟ باش la partie commande تدخلها في le système ديالها وتتعرف يعني l'ordre الثاني شنو غادي تقول لي باش غادي يكون. Alors هاد les comptes rendus تيمشيو à travers les capteurs. Donc la liaison ما بين la partie commande la partie opérative هي هادي. هنا بنا تنهضروا على ال point de vue، عندنا ثلاثه ديال les points de vue. Soit غادي نديرو un grafcet point de vue système, c'est-à-dire من هنا من الفوق، ما بحال هذا حاجز بيننا وبين le système، ما عارفينش le système كيفاش مصايب، اشنو تيدير. حنا اللي تيهمنا هو واحد l'action خصو يديرها، كيفاش يدير ليها ولا كيفاش يكومونديها ولا هادي ماشي الخدمه ديالنا. هذا هو ال grafcet point de vue système. Sinon كاين grafcet point de vue partie commande، يعني حنا تنتبعو غير la partie commande اشنو تدير. وكاين un grafcet point de vue partie opérative. يعني les points de vue ديال ال grafcet كاين ثلاثه ديال les niveaux: كاين niveau 1، 2، 3، كاين اللي تيسميهم niveau 0، niveau 1، niveau 2. Alors غادي نشوفوهم هنايا. Pour lire un grafcet, il est nécessaire de se situer selon le point de vue en présence. Il existe trois points de vue différents. كيف قلنا قبل: point de vue système, point de vue partie opérative et point de vue partie commande. عندكم هنايا un exemple. عندي هاد la porte هادي، شفتوها مزيان هاد la porte هادي. C'est هاد la porte est automatisée, c'est-à-dire le travail اللي غادي دير غادي يكون un cycle. و sans intervention ديال l'être humain. مزيان. Alors بالنسبه le cycle اللي غادي دير لنا، حيت ديما le Grafcet تيخدم على un cycle، هاد le cycle اللي غادي نعطيو حنايا لهاد la porte، شنو غادي دير؟ غادي تحل لينا الباب، من بعد غادي تسنى، ومن بعد تسد لينا الباب، يعني trois étapes. اش تسنى؟ تسنى حتى ما يمكنش تحل الباب وتسدو وباقي هذيك la voiture باقا هنا ما دخلاتش، يعني خاصنا تحل الباب وتسنى واحد الوقيته شويه، عاد من بعد غادي تسد الباب، يعني عندنا trois étapes. Alors شنو غادي نديرو حنا في ال Grafcet point de vue système اللي هو هذا؟ قلنا ما غاديش نهضروا على شكون اللي غيحل الباب وكيفاش la porte تعرف بان الباب غيتحل ولا هادي، ما تنهضروش على هادشي. شنو غادي نديرو هنا؟ قلنا ديما un système, un Grafcet تيبدا ب une étape initiale. هذه هي l'étape initiale. شنو غادي نديرو في l'étape initiale؟ Le système en attente، يعني système واقف تيتسنى غير نبداو. Alors هنايا عندنا la transition الاولى هي من 0 ل 1، و la réceptivité ديالها هي la condition d'ouverture. من بعد l'action اللي غادي تكون في l'étape الاولى هي ouvrir ال portail، condition portail ouvert, attendre, l'étape d'attente, condition de fermeture, fermer la porte ou le portail et condition de fermeture. وهنايا غادي نرجعوا l'étape initiale. لاحظوا معايا بان فهنا ما قلنا غير ال portail خصو يتحل ويتسد ويتسنى. كيفاش la technologie ديال la partie commande و la partie opérative ما داخلاش هنايا. صافي، مزيان. Alors دابا غادي نمشي ل Grafcet point de vue partie opérative. حنا تنعرفوا بان غادي نرجع لهنايا، بالنسبه la partie opérative تتكون ديما من جوج الحوايج، soit من les vérins، soit من les moteurs. يعني من غادي نهضر على ال Grafcet point de vue partie opérative، هنايا غادي نهضر غير على الموتور اشنو تيدير وال vérin اشنو تيدير الا كانوا عندي. صافي، مزيان. Donc ها نتوما l'action 1, l'action, l'étape 1، l'action اللي فيها هو moteur ouverture, d'ouverture، يعني الموتور خصو يخدم باش يتحل ليا ال portail. هنا ما قلتش ouvrir portail بحال اللي قلت في الاول، لا، قلت la technologie ديال la partie opérative. La même chose بالنسبه l'étape 3، voilà. بالنسبه لينا حنايا في ال Grafcet point de vue partie commande، تنهضروا غير على la partie commande. وقلنا في la partie commande شنو تنشوفوا؟ Comment commander هاد ال partie opérative, soit par les préactionneurs, soit par les capteurs. Alors هنا خصنا نعرفوا واحد القضيه في ال Grafcet point de vue partie commande، وهذا هو اللي تيعطونا في الوطني بزاف ديما. هاد la partie ال préactionneur هذا هو la sortie، يعني هاد ال préactionneur هو اللي تيكون عندنا فاش في l'action، وهذا ال capteur هو l'entrée. ها انتم شوف، راه تلاحظوا بان préactionneur خارج من la partie commande وداخل ال capteur داخل la partie commande. Alors ال capteur هو l'entrée وهذا هو يعني l'action تلقاو préactionneur، وبالنسبه la réceptivité تلقاو les capteurs. Alors غادي نرجع لل Grafcet ديالنا. هنا غادي نلاحظوا بان KM1, c'est le contacteur، يعني هذا هو ال préactionneur اللي تي commander ليا ال moteur d'ouverture. À la place ديال ال moteur de fermeture غادي نديرو KM2, c'est-à-dire le capteur. وهنا تلاحظوا بان في les réceptivités عندنا les capteurs اللي تيعرفوا، هما اللي تيقولوا ليا l'état ديال le système. Voilà، هذا هو le système ديالنا. غادي نشوفوا هنايا عندنا واحد l'exemple ديال une perceuse automatisée فيها جوج ديال les vérins, VM و VS، يعني ال vérin de serrage وال vérin ديال porte-outil. وهنايا la pièce à serrer، وهنا عندنا FR, PP, PS et PD، هادو sont les capteurs، وعندنا واحد ال bouton de départ de cycle. Alors غادي نخلي لكم هاد التمرين هذا، قراوه attentivement، واللي مطلوب منكم هو ديروا Grafcet point de vue système, c'est-à-dire Grafcet point de vue niveau 1 و Grafcet point de vue partie opérative اللي هو Grafcet niveau 2. Voilà, donc هذا هو يعني en résumé le chapitre ديال ال Grafcet. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد le chapitre، و تنشوفوا فيديو اخر ان شاء الله.